Tini siklarokni bumungwi je mitha obhijog khlaimani abono protahar ma khaina. Ma khainai, ma khainai. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Police prosason huchiyar. Huchiyar, huchiyar. IPFT siklarokni bumungwi je mitha mamla khlaimani abono ma roksanai. Ma roksanai, ma roksanai. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. Eke jawab cholikha. Cholinai, cholinai. IPFT long live. Long live, long live. Sikla phan bachanai. Bachanai, bachanai. Sikla phan bachanai. Bachanai, bachanai. IPFT sikla phan Ma roksanai, ma roksanai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Long live, long live. Cholinai. Cholinai, cholinai. Mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini chini thana deputation dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini dol, logi o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. Mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. IPFT ni siklarokni upore mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. IWFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. Chini siklarokni biruddhe je mitha mamla khlainairok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Chini siklarokni proti je mitha mamla khlaimani abono dakti dakti khe ma roksanai. Ma roksanai, ma roksanai. Eke jawab cholinai. Cholinai, cholinai. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT bachakha. Bachakha, bachakha. IPFT bachakha. Bachakha, bachakha. IPFT bachanai. Bachanai, bachanai. IPFT bachanai. Bachanai, bachanai. Chwng choba khlainai. Khlainai, khlainai. Chwng choba khlainai. Khlainai, khlainai. Chwng choba khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT choba khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT ni upore je mitha mamla khlaimani abono dakti dakti ma roksanai. Ma roksanai, ma roksanai. Eke jawab cholinai. Cholinai, cholinai. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. Youth IPFT ni upore je mitha mamla khlaimani abono dakti dakti ma roksanai. Ma roksanai, ma roksanai. Eke jawab cholinai. Cholinai, cholinai. Mitha mamla khlai chini andolon nosto khlai manglak. Manglak, manglak. Mitha mamla khlai IPFT no samogwi manglak. Manglak, manglak. Mitha mamla khlai IPFT no achukrwi manglak. Manglak, manglak. Chwng choba khlainai. Khlainai, khlainai. Chwng choba khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT choba khlainai. Khlainai, khlainai. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT ni biruddhe je mitha mamla khlaimani abono dakti dakti ma roksanai. Ma roksanai, ma roksanai. Eke jawab cholinai. Cholinai, cholinai. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. Eke jawab cholikha. Cholikha, cholikha. Tini chini thana deputation dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini chini thana deputation dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Youth IPFT long live. Long live, long live. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Tei mitha mamla khlai chini siklarokno achugwi tonwi manglak. Manglak, manglak. Mitha mamla khlai chini siklarokno achugwi tonwi manglak. Manglak, manglak. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Mitha mamla khlai IPFT ni phanno domogwi manglak. IPFT bachakha. Sikla phan bachakha. IPFT bachakha. IPFT ni khorangno mitha mamla khlai achugwi tonwi manglak. IPFT long live. Long live, long live. Huchiyar, huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Huchiyar, huchiyar. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT. IPFT. Tisa. IWFT. IPFT. আমি নিজে Bhagwan Debbarma, Vice President IPFT, Rawana Debbarma, Central Executive Committee member, Oni Advocate Mitu Debbarma, Central Executive Committee member, Central Executive member cum Office Secretary IPFT, Oni Bakul Debbarma, iyot IPFT Takarjala Sub Division Secretary, onake tinonoi, Division President IPFT. Ma, ওনারা তো চিনেন না। নিয়র লাইফে শুক্লা চরণ নোয়াতিয়া। নিয়র আর লাইফে। আমি 1.5 বছর আগেই পরিচয়। আর আমি IWF president. Kisa yang kutubo. Ayang thang yapha sir. Ayang thani tei kisa. Yang hari. Kaisa receive copy na sir, abono. Mintu Debbarma, Central Executive Committee member, Central Executive member cum Office Secretary IPFT. Kaisa receive copy na sir, abono. Jotono no kha kaham, bishes khlai tini nimo chwngno yak rohorwi chini chwngno sahajyo khainai rokno, orthat chini Khorang channel no ang IPFT ni Vice President Debbarma. Tini mo chwng deputation rwmani omo mwtwino omoni bisoi, tamo hwnba chwng nukha thanai 26 tarikho Kanuram-para, Jampuijala PS ni under o, bono nukha chwng porospor khnamani bisingo je BJP ni mondol president totha Takarjala mondol president Nirmal Debbarmani gari dari daita bibhinno rokom swbai khibaikha. Hwnkhe oro chwng tamo nukjakha miya Tripura Pradesh Committee ni, BJP Pradesh Committee ni shirsho sthaniyo neta rok phainai, oro BJP ni proti dusarop, ari IPFT ni proti dusarop khlainai, IPFT no romdi sokdi bibhinno rokom obhijog tisakha. Chwng oro o kok sana naio je tamo hwnba chwng oro nukha Takarjala, Jampuijala, ei somosto Jampuijala sub division bisingo ei kotok bosoro sobte shanto sisto ekta elaka. Oroni poristiti khub kaham. Abo nuk tongmani bisingo chwng oro tabuk tamo nukha, 26 tarikho ei dhoroner ogoton kaisa ghotikha. Abo jotono swikar khlai manglak je ghotona ghotikha. Kintu oro chwng tamo nukha, BJP ni mondol president, mondol sobhapoti ni bini gari naki swbaijakha. Sabo bai swbaijakha, sabo phai swbai phaikha, abo kebo saimanya. Saimana bo kok ya. Horo borok tam hwnwi thangkha, tam tam khlaikha, tam sokha, abo to kebo saimanani kok ya. Hwnkhe oro chwng tamo nukha? Chwng porospor saimano je borok oro netritoni karakari tongo. Hoito Chwng bongno sorasori netritto ni karakari o kokno sana thangya. Nirdisto bhabe kok sana thangya. Kintu rajnoitikgoto bhabe porospor chwng mono khanao. Bibhinno utso theke je borok netritto ni kok bang tongo. Hwnkhe chwng oro mono ma sao, tabuk IPFT rokno obijog khaio, IPFT ni sikla rok khlaio, IPFT ni kormi somorthok, IPFT ni neta rok khaio hwnwi. Chwng mono jor kheno protibad khaio, IPFT rok momotwi samung khlaiya. IPFT rok gonotontro no biswas khlaio, gonotantrik poddoti andolon khlaio, IPFT rok bebak dikeno nini dophani hamkrai naharwi samung khlaio. Aboni bagwi IPFT rok mo bongno je IPFT rokno je obijog khaimani, abo chwng sompurno babe police no, Jompui PS no bono sai rwkha, omo ojotha norok abo withdraw khaidi, o case no withdraw khlainani bebostha khaidi. Onno dike mo to ekebare baji baji no. Hwnkhe mo mwtwi baji mamla rokno jebabe ruju khaikha, abo daiti daiti khe rosai khibitwng. Onno dike rosai hwnkhe je chwng andolon khainai no. Hwnkhe tai kaisa dik tamo chwng nukha. Dol kiching dol bulaibo buino bernai tongo. BJP BJP netritto ni karakari wng tongo. Aro BJP meeting khai tongkhe BJP thang bui manwi yo. Abo to poriskar kokno. Hwnkhe chwng oro mokong sana muchungo. Chwng mo, chini mo, chini borok rok mungwi jodi obijog wng tongkha hwnkhe, obijog manwi tongkha hwnkhe, abo susto todonto khainani bo wngthung. Ar susto todonto khlai to maya no maya, ebong nini IPFT ni kormi rok omtwi samung hamya o kebo jorito kwrwi. Bwswkno kok saisinai ang, ang tai kok sanai. Ha? Khorok bwswkno mungwi mitha mamla rwjak. Khorok bwswk mungwi chwng saimaya, porospor chwng khanamani je aro mamla wngkha. Chwng abo bo naina thangya, tangwi naiya. Chwng saimano IPFT ni borok rok khlaiya. IPFT ni borok ni dos. Tini norok Jompui thana o SDPO bai koklam, abono twi koklam sa. Abono bagwi koklam salai khe chwng bono saka, susto todonto khainani wngthung. Onno dike susto todonto khlaina thang tini, onno dik obolombon ta khaidi. Nini susto babe nini je lama tongmani abo nwng khaidi. Kintu romwi manglak je todontoni pore bo dusi hwnwi kisisa evidence manjak hwnkhe se, manjak khe se bono romdi. Tabuk ta romdi. Tabuk romaya. Je poristiti nukmani BJP ni gari swbaikha hwnkhe norokni sakao case khlaijago. Norokni khoroksa kottor kormi Gondasorani Waris Ali bwtharjakha, tabukbo norok siring siring. Norokni kormi rok kha dulaijak, abono tei tamo sanai? Abo miya chini kendriyo netritto rok thangkha. Tini chwng DG bai kok salainai, bongno somoi ri rinai, norok 48 ghonta kimba 24 ghonta ni bisingo norok abo ki somoi thik wngya kho? Miya tabuk tini no, tini no thik nai. Somoi koi ghonta ni norok police no khawi rwkha, tabukbo 4 din ni pore phano somoi thik khai maya khoroksa kormi bwtharjakmani. Haida. Naidi, a beparo miya chini ekta central team Gondasora visit khlaikha, Waris Ali ni nogra akhurok visit khlaikha. Accordingly, police no jotesto somoi rijagwi tongo. Tini bo haino chwng DG bai intimate khlaiwi, DG ni thani o chwng SP ni hoite sakao chwng DG o thangwi paiwi, DG bai final kok salaiwi, jodi police o beparo kunu borokno phano greptar khlai maya khe, aboni protibade strong action khlainani bagwi, strong movement khlainani bagwi chwng IPFT rok protigyaboddo. Tamni hinmani le Waris Ali chini khoroksa sokriyo kormi, o sokriyo kormi chini kwmakha, aboni bagwi chwng belai khai bwkhao dukhu nangjak IPFT ni. Oboni protibade nangkhai chwng sara Tripura, sara ADC elakar phano chwng movement khlaina bagwi tiyar tongo. Tangwi sara ADC simi wngnai, tangwi sara rajyo wnglak. Tangkhe chwng nugwi mankha, gari swbaijakma se 2 ghonta ni police no somoi khairwi mano logi logi, hinkhe norokni kormi bwtharjakma se tabuk porjonto somoi khairwi manya. Oboni bagwi no chwng tini DG ni oro thangwi tongo, obo option se. Chwng tabukbo final siddhanto o thangya kho, shortly, very shortly chwng final siddhanto nawi obo rajyobasini thani chwng declare khlai rinai.